សូមបងប្អូនចុច Subscribe និងសញ្ញារូបកណ្ដឹងនៅលើ Channel Share Watt ទាំងអស់គ្នាដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗប្លែកៗជារៀងរាល់ថ្ងៃបាទសូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តទាំងអស់នៅតាមបណ្ដាញសង្គម YouTube ទាំងអស់គ្នាបាទយើងមកតាមដានព័ត៌មានថ្មីមួយទៀតហើយពី Channel Share Watt បាទកូនស្រឡាញ់បុរសកម្មករសំណងរាប់ឆ្នាំបែរជាមិនឲ្យរៀបការ10ឆ្នាំក្រោយទើបភ្ញាក់ព្រឹកបាទចង់ដឹងថាយ៉ាងណាទៅតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាឪពុកម្ដាយគ្រប់រូបតែងតែប្រឹងប្រែងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យកូនកូនរបស់ពួកគេមានអនាគតល្អប្រសើររស់នៅស្រណុកសុខស្រួលមានមុខមាត់ក្នុងសង្គមទោះបីជាត្រូវហត់នឿយផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តនិងចំណាយប្រាក់កាសច្រើននាពេលបច្ចុប្បន្នយ៉ាងណាក៏ដោយចំណាយការស្វែងរកគូស្រករឲ្យកូនឪពុកម្ដាយខ្លះបានឲ្យតម្លៃលើទ្រព្យសម្បត្តិឋានៈបុណ្យស័ក្តិរបស់កូនប្រសាឯខ្លះទៀតបានឲ្យតម្លៃទៅលើចំណេះវិជ្ជាទឹកចិត្តការស្រឡាញ់ឬក៏ផ្ដល់សិទ្ធឲ្យកូនជ្រើសរើសគូស្រករខ្លួនឯងក្នុងរឿងរ៉ាវខាងក្រោមនេះបុរសនៅអាស៊ីម្នាក់បានចែករំលែកបទពិសោធន៍ដែលបានកើតឡើងចំពោះខ្លួនដោយឪពុកម្ដាយខាងស្រីបានឲ្យតម្លៃទៅលើឋានៈនិងទ្រព្យសម្បត្តិយកឈ្នះលើក្តីស្រឡាញ់ផងដែរជាច្រើនឆ្នាំកន្លងទៅបន្ទាប់ពីរឿងពីរៀនចប់ថ្នាក់វិទ្យាល័យលោក Michael សម្រេចចិត្តមិនបន្តការសិក្សាថ្នាក់ឧត្តមសិក្សាទេព្រោះឪពុកម្ដាយរបស់លោកគឺជាកម្មករសំណង់មិនមានលទ្ធភាពបង់ប្រាក់ថ្លៃសិក្សាបានលោកគិតថារឿងដ៏ល្អនេះពេលនេះខ្លួនត្រូវបោះបង់ក្តីស្រមៃក្នុងការបន្តការសិក្សារួចទៅធ្វើជាកម្មករសំណង់ជាមួយឪពុកវិញដើម្បីសន្សំប្រាក់ចូលរៀនដោយខ្លួនឯងនិងជួយគ្រួសារបានខ្លះទៀតផងចំណែកឯមិត្តស្រីឈ្មោះអ៊ីរ៉េននៅពេលដែលដឹងថាម៉ៃឃែលមិនចង់បន្តការសិក្សានាងបានខឹងចិត្តមួម៉ៅជាខ្លាំងនាងមិនចង់បានបុរសរៀនសូត្របានទៀតធ្វើជាគូអនាគតដូច្នេះនាងសម្រេចចិត្តចែកផ្លូវជាមួយនឹងម៉ៃឃែលទាំងមិនស្ដាយស្រណោះសោះឡើយម៉ៃឃែលខូចចិត្តនិងតូចចិត្តជាខ្លាំងពេលមិត្តស្រីដើរចេញពីជីវិតខ្លួនទាំងមិនដែលបានឆ្លោះទាស់សម្ដីគ្នាសូម្បីតែម្ដងហើយពេលនេះក៏ជាស្នេហ៍លើកដំបូងដែលលោកបានធ្លាប់គិតថាមិនចង់មានជាលើកទី2នោះទេ Michael ពិបាកចិត្តខ្លាំងនឹងត្រូវការពេលវេលាច្រើនដើម្បីកាត់ចិត្តដកខ្លួនចេញពីនាងឲ្យផុតស្រឡះតែម្ដងលោកបានព្យាយាមធ្វើខ្លួនឲ្យរវល់ជាមួយនឹងការងារជាកម្មករសំណង់ដដែលដើម្បីបំភ្លេចការឈឺចាប់ជាច្រើនខែកន្លងទៅគាត់បានស្គាល់នារីម្នាក់ទៀតឈ្មោះថា Judyហើយក៏បានជាប់ចិត្តស្រឡាញ់នាងរហូតណាត់ជួបគ្នាបានរយៈពេលជាង2ឆ្នាំនាងជាមនុស្សស្រីមិនសូវមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនទេប៉ុន្តែនាងស្រឡាញ់គាត់ស្មោះថ្ងៃមួយជូឌីបានបបួលម៉ៃឃែលទៅលេងផ្ទះនិងបានណែនាំឪពុកម្ដាយនាងឲ្យស្គាល់តែជារឿងគួរឲ្យសោកស្ដាយឪពុកម្ដាយរបស់នាងមិនបានយល់ព្រមដឹងឮពីទំនាក់ទំនងស្នេហានាងឡើយនៅពេលដែលពួកគាត់ដឹងពីរបរចិញ្ចឹមជីវិតរបស់ Michael កំពុងតែធ្វើសពថ្ងៃពួកគាត់ប្រាប់ Michael ផ្ទាល់មាត់ជាមួយនឹងទឹកមុខមើលម៉ាត់ថាកូនមីងនឹងមិនមានអនាគតល្អទេប្រសិនបើរៀបការជាមួយនឹងកម្មករសំណង់នោះមិនយូរប៉ុន្មាន Michael ត្រូវដាច់គ្នាជាមួយមិត្តស្រីជាលើកទី2 Michael ឃើញខ្លួនឯងជាមនុស្សអន់ទៅអត់ប្រយោជន៍ឯបេះដូងត្រូវរងរបួសបន្ថែមទៀតនឹងកាត់លែងចង់មានស្នេហ៍ថ្មីទៀតហើយទោះជាអស់សង្ឃឹមខឹងខ្លួនឯងប៉ុណ្ណាគាត់នៅតែប្រឹងប្រែងធ្វើកិច្ចការជានិច្ចរហូតពេលខ្លះភ្លេចបាយភ្លេចទឹកក៏មានដែរថ្ងៃមួយមិត្តភ័ក្តិរបស់គាត់បានបបួល Michael ទៅធ្វើការនៅឯបរទេសដែលទទួលបានប្រាក់ឈ្នួលខ្ពស់ជាងនេះឆ្ងាយ
phiếp nâng thua ca nơi có Taiwan này. Michael Ban chấm nát sọc tờ can Australia thua chia cam mà có xâm năng đọt nái nơi ca đọt than mùi cần lành. Đồng bông Michael chụp nâng ca lùm bạ dàng khlang khăn ông ca tùm nẹ tùm nóng chia phía xa ông khá lê. Pru riêng mình riêng ban tích tuổi nơi thân nạc vị chia lấy nâng mình đai nị dưới rư cầu đạp chìa mùi nâng chôn chết đám bạp ni phì môn mọc tề. Vẫn tay quát ban bạch nha chất khất khom prang prang mình riêng thôi đạp bây chân xóm prác nâng chùm nè chùm niếng ở ban chân. Thua ca ban rồi chạy bê chiêng pram chân nam quát cầu ban xùm rạch chất tới thua ca nơi ai có Taiwan vinh. Vẫn tay mình mang chìa ca mà có đôi môn tề. Cứ chia nẹ mai ca sang song khát tội mùi. Chẳng chẳng nam cần lòng tờ, ca chinh châm chất trong miên rộp bọp tọa khuôn. Ban lệch trên chìa rụp riêng hỏi. Rút quát ban bao cừm hôn tổng nòng mùi. Đào xa tại bọt bị sao chẳng khăn ông hiệp xa mọt trắng. Mai khi ban khá chia nẹ mai ca chúc chơi mà nẹ. Rồi hốt căn cặp à kia chẳng cần lãnh tu tèm rộ tay phòng đài. Ngày mùi quát ban tờ tùa đầm nâng to to khía thả. Đất mất sợi niên Iran tớp tài lệnh lẻ đòi xa tài bộ đấy. Miên rồi bỏ niên lùi bọt miên thầm mầy. Niên ban rịp ca chụp mùi nâng sát ra cha mà nẹ. Vẫn tài bộ đầy rụp ní ban bọc bà chật niên lùi miên sợi thầm mấy nâng ai bảo tài chân. Vẫn tòa bì lệnh lẻ bộ đầy cùng hôi ban bản xoa tốt côn bảo hạ dục bàm chân nằm. Ở niên mơ thay mà nẹ ai. Chúng này ở đất mật sợi tí phí niên chú đi chiên cho vay chiên xam sập chân nam nơi tài mình toàn riêng cá. Niên mình prom dọc thầm mây bụi khăn chất ở bông bạc đáy bông bay bông bạc cú xin này rồi bỏ niên. Tôi chỉ bán đăng rương ra ở đất sông xa tàng phí kháng lơ. Có lúc tăng chất mình vơ từ rõ phụ kê tàng phí đáy. Bụi mình chong chụp mốc ở bông bạc đáy khám mê mơ khơn tài trò tùm bắt. Rồi bỏ nẹ đợt tầy. Tàng khuôn ai mình sẽ thu thia đài sọ. Lúc sẵn khâm tha ngay nam mùi nàng miên nỉ ri mà nẹ tiết bồn tự tùa vô lúc. Thua chiều đom xoa mấy chạy chiều mình khán. Hơi ai đồng lại lơ phiếp xe mọt trắng nâng chùm nè vị chìa rồi bỏ lộ. Át tập bót áo rùm này sạch rương ní cư. Cô bạn bà đó chỉ mê riêng tự đào ở phục bà đài mùa chùm nuôn đài bà chàng nâng ca xâm ra chất rồi bọc côn. Khi nông ca chất rớt cú sở rô cò, nâng mơ khơi tài trò sập bát khi nông bê bà chạp bòn rồi bọc kê. Chí chiêng kê đây sở lanh nâng phiếp xâm mọt rộng. Kê bị bạ dô tha ở phục bà đài cổ rút cho ngòi côn chạp miên trò sập bát sở rục sở đóm. Miên mục mọt, tài phụ cốt, mần đăng tha a. Chất côn bảo xa dàng nà tê nơi thay ở nà cột. Bụi ta xâm rạp cú xin này đã chấm náy phê mơ chất khní rộp chân nà mộc ní. Bụi kê bất chìa đăng chất khní rẽ xa phiếp xa mọt răng. Ở khní mần tha phá chất bón nàng phê ở nà cột cậu đòi. Nếu xa mây thơ mây bảo xa rây miên sát xa mây khní tờ hai vì chì rương lọ bảo bay bảo xân bà ở bộng bảo đáy bảo xa tỏi côn. Rất cú sở cô đòi khuôn ánh, sang cú xa đòi khuôn ánh. Bao mật đồ chân nét tế phụ kê ai nâng chuộc vì bởi đệ xa rây đội niêng y rên, nâng chú đi kháng lờ. Điếp ca chú môi bởi đây cũng nất lỡ, tu chìa bạch bọn cỏ, à nà cốt có công tài khá chìa nẹ miên chìa mình khán. Bạn đi cứ chìa át thập ọt áo bà rô môi chùm bùa ở bụng bà đai, rực cò song xa, đa sở lãnh cú song xa. Cứ cắt tay chung phùa lôi hai nâng trò sụp bát nâng mục nghe rộ bò hụt cù à nà cốt rộ bò luôn. Đói mình cắt bì chất xa mò xó nâng ca sở lãnh khom prang to su chì mùi khí nê nô tê. Bát bê ní khí chung bát cửa xô mình chọc át thập bát ní trăm phần ní bát cửa xô mò khôn prê yên mật tiếng ớ. Để tạm tan nâng đạp tăng phịt đàm rộ hụt đó chọc phong đài bát xô mò khôn xô chùm điệp lìa.